Nniɣ-as yiwet teqcict ussan-nni iɛeddan, amek-it wergaz tettmenni? Tenna-yi-ak de toute façon mačči am kečč. Dɣa nniɣ-as, asmi lliɣ ɣef ifadden-iw, tullas akk heblent fell-i, les yeux verts, nniɣ-as lɛeqliya d la mentalité. Ah, akka d la beauté i sɛiɣ. Tin i yi-d-iwalan ad tefsi, wa tṣubb rrǧel-as ad yi-d-demandi. Ma d tura, tekfa nniya, tegla s leḥya, ternam taḥelleb sufella, bien sûr ad kent-icuf uqendur. Anda yella kra uɣerrus, ad kent-iɛass i teɣmert n lycée, bien sûr ad tsalimt iman-nkent s igenni. Ihi, acu ara kent-iniɣ, a ṭṭar leḥmam, ṛṛay-kent acekti, a kemmini mačči d Barbie. Waqadum-im yettyakacbi ar Si Lbacir, Bacir! Lameɛna, a mačči d ssebba-nkent akk annect-agi, i kent-issawḍen ar da, ad iḥellaben n isunẓari, a gar-asen lliɣ nekki. A ṣaḥitu, ma teɛǧeb-awen la vidéo-yagi, aparṭajit ad taweḍ Ariana Grande, wa tessemɣid di cciwen i Instagram ussan-agi, ad tleɛb-itt ɣef les centimes waqil. Ad newweḍ-d ar taggara. Ma tella kra n tmelḥant akka tesɛa ṣṣifa, arwaḥ ar privé.